Tag tuag. Twb yog koj chim chim koj siv koj lub ntsej muag luag ntxhi puas tas tsaws tib taug li na. Tsis os, lawv qhia kuv luag, lawv tsis qhia koj lawv qhia luag. Tab sis ib luag xwb ces qhov muag qe nti li os. Kuv yog tus ntsej muag loj tshaj plaws, tus no yog tus thib kawg, tus tod yog tus thib ob. Kuv hnub nyoog muaj 20 xyoo, koj ni? Koj ni? Muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj ob zaug 20 xyoo na. Hauv npeej no. Xyoo no, hmo no peb mus thaij nkauj los txog ces, haus tag kiag, peb mus thaij nkauj los txog ces peb los haus npias me me no na. Peb mus thaij Miv Xais txoj nkauj nyob rau hauv Miv Xais tshooj YouTube na, hais tias los koj tshooj nkauj no koj muab tso Nkauj Hmoob TV los? Ces nej Nkauj Hmoob Xa La TV na. Nej mus thaij nyob rau hauv. Hmo no cav lom zem thiab. Ob tug nam no yog tij Xub thiab tij Tuam na. Nyob zoo sawv daws. Hnub no koj puas muaj dab tsi hais? Ho Tuam, koj puas muaj dab tsi hais? Kuv muaj ntau li ntau xwb. Koj muaj qhov koj daim nyiaj pab. Kuv hais me ntsis nres. Hnub no ces kuj yog nag hmo nws tsis txawj txiv txiaj thiab ces ho poob kev phem thiab. Pab qab txag thiab los muaj. Hnab nyiaj thiab los pawv tag. Hnab nyiaj los xub hnab nyiaj los poob thiab ne, pawv xub hnab nyiaj. 200 li mas muab 50 coj yuav rau tau kho tsheb ntawm tag 105. Haus las, haus las, yuav haus npees na. Haus na. Ai yaj, kuv kaub nyob qhov no. Peb mus nws los ua ib tug tus no yog tij Tuam, tus no yog tij Xub. Nyob zoo sawv daws, kuv hu ua Xub no, kuv nyob pem Diam Pias Nroog Diam Pias Tuam na, tau ntsib nej sawv daws nyob ntawm no na. Ua li los, muaj pes tsawg xyoo los? Kuv muaj 24 xyoos. Puas tau muaj hluas nkauj? Kuv yog hluas nkauj coob kawg tab sis muab tus nyiam kuv kiag. Ua tsaug, ua tsaug. Tsis tau muab tus nyiam kuv kiag los tias leej twg nyiam kuv no los ho xam phaj tau kuv na. Los yog Facebook los yog số điện thoại kuv tau, tab sis điện thoại ces kuv qhia tsis tau ntawm no na. Ces nej Messenger rau kuv los Xub, Xub Vwm no los? Xub Vwm npe nyob no xwb. Ces ua tsaug ntau na. Ua tsaug koj pluag mov Miv Ntxhais. Nws tseem maj noj dhau na. Me Huas, luag ib thib saib. Ua koj thaj rau koj tshaj plaws nyob koj lub neej saib. Thaj koj puas yog, thaj koj num tiav. Lawv tias tsis thaj ob kis na, yog tas thaum ib yam peb tseem me, lawv tias tsis thaj ob kis no. Yog pw no, no.